Y pnawn da, croeso i'r oedfa pnawn yma, croeso arbennig i chi os ych chi'n ymuno gyda ni. Chi'n gweld Emyr sy'n harwen i eno. Ni'n cofio am Gwydion hefyd yn Aberystwyth. Ac yna coeddiadau wedi bod ar y sgrin. Cwrgweddi, peidwch a dod fan hyn, nos Fawrth. Mae'n ddimawrth cyntaf y mis, felly fydd grwpiau tai yn cwrdd nos Fawrth i drafod y llyfr Enjoying God. Mae clybiau fel arfer wedyn dydd Gwener. A cynadledd WLF, mae yna fanylion wedi bod ar y sgrin. Mae gynadledd yna. Wedyn, disadwn nesaf am 3:00, mae cwrdd aelodau fan hyn am 3. Ac yna y sadwn canlynol, bydd yna wasanaeth coffa ar gofan Beryl ar y 12fed o Hydref am 2:00 yn Highfields. Casgliad y mis gyfer gwaith Tom a Nerys. Ac os dew i'n mynd, ni'n disgwyl Emyr i arwen y ddwy oedfa wrthnos nesaf. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti o arglwydd am y diwrnod ni wedi mwynhau. Ni'n diolch am ddiwrnod i allu ymlacio, gorffwys. A ni'n diolch hefyd am gallu dod at ein gilydd fel Cristnogion a dy addoli di. Ni'n diolch am y gair ni wedi clywed y bore yma. Gyda ni'n gweddio y bydde ni hyn o eto nawr yn cymwyso yr her sydd gyda ti yn y gair i'n bywydau ni. I beidio jyst cymwyso be ni'n clywed i bobl eraill, ond i feddwl o ddifri a ydyn ni yn rhai sydd wir yn caru. Ac ni'n gweddio arglwydd byddeg yr hyn ni'n clywed yn treiddio i'n calonau ni. Ac y newid y ffordd i ni yn byw, a bydde ti yn sancteiddio ni trwy dair di. Ac bydde ni hyn o nawr, bydde ni feddwl am frwydr ysbrydol, bydde ni ymwybodol ein bod ni mewn brwydr, hyd yn oed y munudau yma nawr, bod y diafol am i ni i beidio canolbwyntio ac i anghofio be ni'n clywed. A ni yn gweddio arglwydd y bydde dair di, fel sy'n digwydd yn y ddameg, y bydde yr had yna, nid yn cael ei ddwy'n i ffwrdd, ond byddai'n cael ei blannu yn ddwfn yn ein colonnau ni ac yn dwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. Ni'n gweddio yn awr dros y glwysi, a ni'n cofio amdanyn nhw yn Nos Fawrth yn y cwrgweddi ar draws Cymru a tu hwnt. Ni'n gweddio, ni'n gofyn arglwydd fod y deyrnas di'n dod. Yn diolch i ti bod ni yn gallu stopio yn awr a meddwl ein bod ni'n dod gyda miliynau Gristnogion eraill sydd wedi bod yn dewddoli di yn ystod yr oriau sydd wedi mynheibio a'r oriau sydd i ddod. Diolch am yr efengil a bod e'n efengil i bawb. Bydd gyda ni nawr, maddau ni'n beiau, trigyrha wrtho ni. Derbyn ni yn enw o cynheiddiant Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Dewi. Fel o Dewi'n gweddio fyna, i ni mewn brwydr. Ni'n mynd i feddwl lot am hynny heno ac yn yr wythnosau sy'n dod. Ac mae ryfel a brwydro, mae'n ddarlun cryf yn dydy, mae'n rhywbeth brawychus am ymladd. Ond sdim angen i ni ofni heno. Pam? Wel, mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Y ninas y Duw byw y brenin yw. Llawenydd yr holl byd. Mawr yw yr arglwydd sy'n ein harwain ni i'r gad. O'r gelyn fe gawson ni ryddhad. Ymgrymwn ger eifron. Mae gennym ni Dduw mawr yn ein harwain ni heno. Gadewch i ni sefyll i gan i mawl iddo fe.
Felly ni yn dechrau ar gyfres newydd o bregethau. Cyfres fydd, wel, os yw Duw yn caniatáu, yn mynd â ni am rai misoedd nawr ar Nos Sul. Nid llyfr o'r Beibl, ni'n aml fel eglwys yn gweithio trwy llyfr, ond thema ni'n mynd i fod yn edrych arno. A'r thema yw y rhyfel ysbrydol, neu'r frwydr ysbrydol. Spiritual warfare. Yn aml iawn pan ni'n dechrau cyfres, fi'n hoffi roi rhyw disclaimers. Ac mae dy fi disclaimer ar gyfer heno, a mae'n bosib byddai roi'r un disclaimer bob wythnos. Fi eisiau bod yn hollol glir bod ni'n deall mae sôn am frwydr ysbrydol ydyn ni. Dydy teyrnas Dduw ddim yn dod trwy trais a gormes. Na, fel glywon ni bore yma, mae'n dod trwy gariad a thosturi. Mae Paul, yr apostol, yn dweud mewn un man, mae nid a meidrolion yr ydym yn yr afel. Hynny yw, ni ddim yn ymladd yn erbyn pobl, ni'n ymladd yn erbyn pwerau ysbrydol drygionus. Dyw'r frwydr ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fe am y misoedd nesaf. Dyw e ddim yn un sy'n cael ei ymladd gydag arfau dynol. Gyniau a chleddyfau a chellyll a bombs, na. Na, brwydr ysbrydol yw e. Fi'n dweud hyn achos fod na gormod o bobl yn y gorffennol ac mae'n dal i ddigwydd heddi wedi camdrin y syniad yma. Ni'n dechrau heno efo rhyw fath o gyflwyniad i'r pwnc. Cyflwyniad i'r syniad yma o ryfel ysbrydol. A y cwestiwn anodd oedd gen i oedd, wel, lle mae dechrau? Achos really, dyna beth yw'r Beibl, mewn un ffordd, yw'r stori fawr yma am y frwydr rhwng da a drwg, rhwng y goleuni a'r tywyllwch. Ond fi wedi penderfynu troi heno i Datguddiad pennod 12. Oherwydd mae'n benod cymleth mewn ffordd, os chi wedi darllen llyfr Datguddiad, chi'n gwybod mae yna lot fawr o ddarluniau, lot o imagery mwyn dysgu'r gwirionedd i ni. A weithiau pan ni'n darllen Datguddiad, mae'r delweddau a'r darluniau yma yn gallu bod chydig bach yn ddryslyd. Ond fi'n meddwl bod dyma'r lle gorau i droi, achos mae'n rhoi rhyw fath o drosolwg i ni. Mae'n rhoi rhyw gyflwyniad i ni i'r pwnc. Ac yna, os dyw ei mynd dros y misoedd nesaf, byddwn ni'n neidio o gwmpas y Beibl wrth fynd yn fanylach i'r maes. Felly, Datguddiad pennod 12. Dyma air ein Duw ni. Gwelwyd arwydd mawr yn y nedd. Graig wedi ei gwisgo ar haul, a'r lleiad dan ei thraed, a choron o 12 seren ar ei ffen. Roedd yn feichiog, ac yn gweiddi yn ei gwewyr a'i hing am gael esgor. Yna gwelwyd arwydd arall yn y nedd. Draig fflamgoch fawr, a chanddi 7 ben a 10 corn ac ar ei ffennau 7 diadem. Ysgubodd ei chynffon dreian o ser yn ef a'i bwrw i'r ddaear. Safodd y ddraig o flaen y wraig oedd ar fin esgor mwyn llyncu ei phlentyn ar ei eni. Esgorodd hi ar blentyn gwryw. Hwnnw sydd i lywodraethu'r holl genhedloedd a gwialen haearn, ond cipiwyd ei phlentyn at Dduw a'i orsedd ef. Ffodd y wraig i'r anialwch. Yno mae ganddi le wedi ei baratoi gan Dduw i'w chynnal ynddo am 1230 o ddyddiau. Yna, bu ryfel yn y nef. Mi hangel a'i angylion yn rhyfela yn erbyn y ddraig.
Rhyfelodd y ddraig a'i hangylion hithau, ond ni orchfygodd. A bellach nid oedd lle iddynt yn y nef. Fe'i bwriwyd hi, y ddraig fawr, yr hen sarf a elwyr diafol a Satan, yr un sy'n twyllo'r holl byd, fe'i bwriwyd i'r ddaear a'i hangylion gyda hi. Yna clywais lais uchel yn y nef yn dweud, hon yw awr gwaredigaeth a gallu a brenhiniaeth ein Duw ni, ac awdurdod ei Grist ef. Oherwydd bwriwyd i lawr gyhuddwr ein cymrodyr, yr hwn sy'n ei cyhuddo ger bron ein Duw ddydd a nos. Ond y maent hwy wedi ei orchfygu trwy waed yr oen, a thrwy air ei tystiolaeth, yn ddibrys o'i bywyd hyd angau. Am hynny gorfoleddwch chwirnefoedd a chwi sy'n preswylio ynddynt. Gwau chwir ddeiar ar môr oherwydd disgynodd y diafol arnoch yn fawr ei lyd. O wybod mai byr yw'r amser sydd ganddo. Pan welodd y ddraig ei bod wedi ei bwrwy'r ddeiar, aeth i erlyd y wraig a esgorodd ar y plentyn gwryw. Ond rhoddwyd i'r wraig ddwy adain eryr mawr, mwyn iddi hedfan i'r anialwch i'w lle ei hun, i'w chynnal yno am amser ac amserau a hanner amser, o olwg y sarf. Poerodd y sarf o'i gennau afon o ddŵr ar ôl y wraig, i'w ysgubo ymaith gyda'r llif. Ond rhoes y ddeiar ddehangfa i'r wraig, a gorodd y ddeiar ei gennau a llyncu'r afon a boerodd y ddraig o'i gennau. Llydiodd y ddraig wrth y wraig ac aeth ymaith i ryfela yn erbyn gweddill ei phlant hi. Y rhai sy'n cadw gorchmynion Duw ac yn glynu wrth dystiolaeth Iesu. Ac yna safodd ar dywod y môr. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 55. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Roes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef, boed i'r tir a'r môr dyfoli, gyda lluoedd deiar a nef. Nawn ni sefyll i ganu.
geisio dim mewn gweddi. O arglwydd, i ni yn rhyfeddu wrth feddwl ein bod ni'n dod heno i bresenoldeb yr un sydd yn awdur y greadigaeth. Arglwydd yr un wnaeth ddod a phob peth i fodolaeth. Yr un nath roi'r ser a'r planedau yn ei lle. Yr un sydd yn dal y greadigaeth at ei gilydd, a'r cwbl yn cyd-sefyll yno ti. Y cwbl wedi greu geneti ac dy fwyn di o Dduw. Ac o arglwydd i ni'n diolch ein bod ni heno yn cael dy geisio di. Yn cael dysgu amdano ti, y clywed amdano ti. Diolch bod ni'n cael gweddio arna ti. Diolch bod ni'n cael dy adnabod di. Diolch bod ti wedi dangos dy hun, wedi datguddio dy hun i ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Dad, wrth i ni feddwl am sut un wyt ti, y Duw tragwyddol, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Wrth i ni feddwl amdano ti fel creawdwr ac cynhaliwr popeth. Arglwydd ni'n gweld mae ti sydd yn heiddi pob peth. Mawr wyt ti a theilwng o fawl. Yn wir, dim ond ti sydd yn deilwng o fawl. Ac felly arglwydd mae unrhyw wrthwynebiad i ti, unrhyw wrthryfel yn dy erbyn di, yn beth difrifol ac yn beth hyll arglwydd. Dyna'r gwir, mae pechod troi yn dy erbyn di, y Duw byw, y Duw da, y Duw perffaith, y Duw glân a phrydferth. Mae unrhyw droi oddi wrth y ti yn beth hyll, yn beth brwnt, yn beth ychyfu. Dad, ni'n gwybod mae dyna sydd wedi digwydd, fod y diafol a'i ddilynwyr ac arglwydd ni ein hunan. I ni wedi troi oddi wrth y ti, ac i ni yn euog ger dy fron. O arglwydd, ni'n diolch i ti felly fod yr arglwydd Iesu wedi dod i'r byd yma i ei ymladd a hynny mwyn ennill bywyd a maddeuant i rhai fel ni. Ni'n diolch bod wedi rhoi i fywyd i lawr, bod wedi dewis mynd i'r groes ac marw a cael ei gladdu ac yna codi mewn buddugoliaeth mwyn i ni nawr cael dy nabod di a bod yn blant i ti. Arglwydd, ni'n gofyn am dy help di heno. Falle bod rai ohono ni yn gyfarwydd gyda y syniadau yma o ryfel ysbrydol. Falle i eraill yma fod e'n rhywbeth newydd. Ac arglwydd, ni'n gofyn, neu di'n helpu ni, neu di siarad â ni trwy dy air, neu di roi llygaid i ni a chlistiau a chalonau a meddyliau sydd yn agored. Arglwydd, helpa ni i weld y gwir. Ac o arglwydd, i helpa ni i dy ddewis di. Dewis roi'n hun ger dy fron a taflu'n hun wrth dy draed di a gofyn am drigaredd. Dad, clyw ein gweddi ni nawr. Bydd yn agos ato ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Dwi'n ni ganu enyn o'r llyfr ymynau nawr. Rhif 230. O agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaith a thair.
Mae angen help yr arglwydd heno i ddeall ac i weld y pethau hyn. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Ryfeddod a beri yn ddiddarfod yw'r ffordd a gymerodd fe, i gadw pechadur colledig trwy farw ei hun yn ei le. Fe safodd fy mrenyn ei hunan, gorchfygodd hiliogaeth y ddraig. Ein llywydd galluog ni ydyw o caned preswylwyr y graig. Mae'r arglwydd Iesu di ennill y frwydr ar ein rhan. Yn ei sefyll i gannu mawl iddo fe. Pan ni'n dweud y gair rhyfel, be sy'n dod i'r meddwl? Mae'n siŵr bod math o bethau efallai'n dod i'r meddwl. Mae'n siŵr rhai o'r atebion mwyaf cyffredin, falle bydde rhywun yn dweud, wel, Ukraine. Wedi bod yn newyddion lot yn y blynyddoedd diwetha, neu Gaza yn fwy diweddar, a jyst yn y dyddiau diwetha nawr, sôn am ymysodiadau ar Lebanon ac yn y blaen. Neu falle i rai ohono ni, mae yna rhyw ryfel arall, falle y ryfel yn Iraq neu Afghanistan, neu falle bod eich meddwl chi yn mynd nôl ymhellach yn syth i ryfeloedd mawr, ryfeloedd byd. Neu falle bod chi'n mynd ymhellach nôl, sa'n gwybod, bod yna rhyw gyfnod o hanes, fi'n gwybod bod rai yma'n ymddiddori yn yr Rufeiniaid, a mae yna rhyw ryfel bwysig yn y cyfnod yna. Y pwynt yw, mae digon o ddewis. Oedd yna erthygl yn y New York Times, erthygl gafodd ei sgwennu 20 mlynedd yn ôl, a des i ar draws ar y we, oedd yn gwneud yr honiad yma. Okay? Of the past 3,400 years, humans have been entirely at peace
for 268 of them, or just 8% of recorded history. Nawr, sa'n gwybod sut nathon nhw gael y ffaith yma, okay? Achos o'n i ddim eisiau talu i ddarllen gweddill yr erthygl. A reswm o'n i ddim yn keen i boddran talu am weddill yr erthygl, oedd achos o'n i'n gwybod, wel, maen nhw'n wrong, yn dyn nhw. Maen nhw'n wrong. Y gwir yw, mae'n y ryfel wedi bod yn mynd ymlaen ers fwy na lai dechrau hanes ein byd ni. Ers dechrau ein hanes ni fel dynoliaeth, fel humanity. Ac os ni'n hoffi a'i peidio, os ni'n derbyn a'i peidio, mae'r Beibl yn dweud bod ni'n rhan o'r ryfel yma. A dyna, ni'n mynd i fod yn meddwl am nawr dros y misoedd nesaf, meddwl am y ryfel yma i ni, pob un ohono ni, rhywsut neu gilydd yn rhan ohoni. A heno, be fi eisiau gwneud yw just dechrau efo'r pethau sylfaenol, y basics. Y math o beth byddwch chi eisiau gwybod am unrhyw ryfel. Chi eisiau gwybod pwy sy'n cymryd rhan, yr actorion, os mae'n gair, the actors in the war. Chi eisiau gwybod lle mae'r ymladd yma yn digwydd, lle mae maes y gad. A chi eisiau gwybod pam, beth yw'r reswm, neu beth yw'r amcanion. Be mae'r ddwy ochr yn trial cyflawni yn y brwydro. Okay? So na le ni'n mynd, pwy yw'r ochrau, lle mae'r ymladd yn digwydd, a pam. So i ddechrau, yr ochrau yn y frwydr. Pwy sydd yn ymladd yn y frwydr ysbrydol yma? Wel, i ddechrau, ar un ochr, ni'n clywed am Dduw. Yn dydyn ni'n clywed amdano fe yn adnod 5. Mae'n dweud, cipiwyd y plentyn yma, at Dduw a'i orsedd ef. So mae'n un sydd yn eistedd ar gorsedd. Ac yna ni'n clywed yn adnod 10 amdano fe eto, hon yw awr gwaredigaeth a gallu a brenhiniaeth ein Duw ni. Felly ni'n cael ein cyflwyno gyda'r Duw yma. Duw sydd yn frenin, Duw sydd yn nerthol, Duw sydd ar ei orsedd, Duw sydd yn gallu achub. Nawr wrth gwrs, nid dyma'r cwbl ni'n gwybod am Dduw, na, mae'r Beibl yn dechrau yn dydy, yn y dechreuad creuodd Duw. Fi wrth y modd efo hynny, heb rhyw fath o esboniad, heb rhyw disclaimers fel fi'n hoffi gwneud, mae jyst yn cyflwyno ni gyda'r Duw yma, sydd yn gallu creu bydysawd allan o ddim byd. Sydd yn gallu dod a popeth i fodolaeth trwy ddweud y gair. Ond dyma pwy yw'r Duw, dyma fe, y creawdwr, yr holl alluog, yr un sydd ag awdurdod dros bawb a phopeth. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hynny i ddechrau, achos beth bynnag arall sy'n wir am y ryfel yma, ni'n gwybod o'r dechrau, mae'r ryfel yma felly mynd i fod yn un ochrog, yn dydy. Os mae dyna pwy sydd ar un ochr, Duw, mae pwy all sefyll yn ei erbyn mewn gwirionedd. Mae bach fel os o'n i, fi ddim yn hoffi chwarae tennis, fi ddim yn gallu chwarae tennis, os o'n i yn rhoi challenge i Novak Djokovic. Pwy sy'n mynd i ennill? Okay? Don't humour me. Pwy sy'n mynd i ennill? Diolch. Sicr. Dim am heiedd, right? Beth os ni'n bod bach yn fwy sili eto? Beth os oedd yna babi bach sy'n methu cerdded eto yn chwarae yn orbyn Novak Djokovic? Pwy sy'n mynd i ennill? Wel, mae hyn yn fwy amlwg. Ond mae'r gwahaniaeth rhwng Duw ac unrhyw un arall yn dragwyddol fwy na'r gwahaniaeth rhwng Novak Djokovic a fi neu babi. Mae yna ochr da, cywir yn y frwydr yma, ochr holl alluog sydd yn sicr o ennill. A dyw'r Duw yma, dyw e ddim ar ei ben ei hun ydy. Pwy arall sydd ar ei ochr e? Wel, ni'n clywed yn dini am y Crist. Adnod 5. Ni'n clywed fod yna blentyn gwryw
yn cael ei eni. Hwnnw sydd i lywodraethu'r holl genhedloedd a gwialen haearn. Ni'n clywed amdano fe yn adnod 10 eto, yr un yma sydd ag awdurdod ganddo fe, awdurdod ei Grist ef. Y Crist yw y Meseia, yr un sydd wedi cael ei addo eto trwy hanes y Beibl, yr brenin mae Duw yn dweud oedd e'n mynd i'w anfon mwyn achub ac mwyn trechu'r gelyn ac mwyn teyrnasu am byth. Ac os ych chi ddim yn gwybod pwy yw s dim rhaid dyfalu. Okay? Fi'n gwybod mae rannau o Datguddiad 12 yn gymleth. Dyw hyn ddim. Drychwch ar adnod 17. Ni'n clywed am y rai sy'n cadw gorchmynion Duw ac yn glynu wrth dystiolaeth Iesu. Dyna pwy yw'r Meseia yma. Mab Duw wedi dod i'r byd fel dyn. Pwy arall sydd ar ochr Duw? Wel, mae gennym ni yr eglwys. Y bobl hynny sydd yn credu yn yw a di roi ei ffydd yn yw. Lle ni'n gweld hynny? Wel, darllenwch eto adnod 1. Gwrandewch ar hyn. Gwelwyd arwydd mawr yn y nef. Graig wedi ei gwisgo ar haul, ar lleiad dan ei thraed, a choron o 12 seren ar ei ffen. Pwy yw hon? Pwy yw'r un yma sydd yn feichiog ac yn disgwyl gen i'r plentyn? Wel, darlun sydd gyda ni fan hyn am yr eglwys. O Duw di addo yn dod reit nôl yn Genesis pennod 3 y byddai Efa, y fam cyntaf, yn cael had. Y byddwn y blant yn dilyn, ac o'ch chi'n dilyn yr llinach yna wedyn trwy'r Hen Testament am yr addewid yn cael ei chyflawni. Yng Nghrist. Fe yw'r un oedd Duw wedi dweud nôl yn Genesis 3 oedd yn mynd i sathru ar ben y sarf. Fe yw'r un sydd wedi dod i achub, a felly y wraig yma yw'r eglwys. Chi a fi, os ych chi'n Gristnogion heno, pob un sydd yn dilyn yr arglwydd. Ac yna mae'n rhaid ni sôn hefyd am yr angylion. Yn does, yn adnod 7. Ni'n clywed am bu ryfel yn y nef, mehangel a'i angylion. Ac mehangel fyna'n enw, am un o'r angylion, ni'n clywed mewn mannau eraill am angel fel Gabriel, ac dyma fel petai arweinydd byddin yr angylion yn brwydro dros Dduw. Ni feddwl mwy am yr angylion rhyw wythnos arall, ond pwy yw'r rhain? Wel, bodau ysbrydol, spiritual beings, sydd yn gwasanaethu Duw ac yn gweithio ar ei rhan Felly mae Duw a'r Crist a'r eglwys a'r angylion yma, angylion Duw. Na un ochr. Pwy sydd ar yr ochr arall? Wel, ar yr ochr arall mae gennych chi y diafol, a'i angylion, a'i ddilynwyr Ni'n clywed amdano fe yn adnod 3. Eto, darlun mawr. Gwelwyd arwydd arall yn y nef. Draig fflamgoch fawr a chanddi 7 ben a 10 corn ac ar ei phennau 7 diadem. Mae'r disgrifiad yma fod yn un brawychus sy'n cyfleu nerth a ffyrnigrwydd. Ac os ych chi eto ddim yn siŵr pwy yw mae'r ateb yn cael ei roi ni yn adnod 9. Bwriwyd hi y ddraig fawr, yr hen sarf, hynny yw y sarf o Genesis 3, a elwyr diafol a Satan, yr un sy'n twyllo yr holl fyd. Dyna pwy sydd ar yr ochr arall, neu yn arwain yr ochr arall te. Mae ydych chi y diafol, yr Satan, yr pwy yw e? Ond mae bach o ddirgelwch. A ni ddim yn gwybod yn union beth ddigwyddodd. Yr awgrym yw, mae angel oedd y diafol.
Falle ar un pwynt yr angel pennaf. Ond nath e ymfalchio. Fe nath e ddiflasu ar ei stad. A mae rai yn credu, mae beth sydd yn ni'n adnod 4 yw disgrifiad o'r gwrthryfel yma. Ni'n clywed sgubodd ei chynffon dreian o ser y nef a'i bwrw i'r ddaear. Mae'n bosib mae beth sy'n cael ei ddisgrifio fyna yw bod yna treian fel petai o'r angylion wedi dilyn Satan yn y gwrthryfel yma yn erbyn Duw. Mae Iesu yn sôn am hyn yn Luc pennod 10 ac adnod 18. Roedden yn gweld Satan fel mellten yn syrthio o'r nef. Yr angel yma'n cael ei fwrw allan o'r nef. Nawr, ni ddim yn gwybod yn iawn. Yr best guess sydd gyda ni. Ond mae'n un peth yn sicr am yr diafol yma, ac am yr angylion sydd yn ei ddilyn e, ac am y bobl hynny sydd yn ei ddilyn e, sef mae'n cysau Duw. Mae'n erbyn Duw, a popeth mae Duw yn sefyll amdano. Ac oherwydd fod e'n erbyn Duw, mae'n erbyn Crist, ac oherwydd fod e'n erbyn Duw a Crist, mae'n erbyn yr eglwys ag angylion Duw. Felly na'r ddwy ochr sydd yn ni yn y frwydr yma. Duw a rai sy'n ei ddilyn e, Satan a rai sydd yn ei ddilyn e. Te, wel ble mae'r brwydro yn digwydd? A beth yw maes y gad? Dyma'n ail bwynt ni. A mewn ffordd yr ateb yw pobman. Yn y nef ac ar y ddaear. Wel, mae hyn yn ryfel ysbrydol, ni wedi gweud hynny'n barod. Mae yna ddimensiwn ysbrydol anweledig. A ni'n clywed am yr ryfela yma na ddechrau yn nefolion leoedd. Adnod 7, yna bu rhyfel yn y nef. Mehangel a'i angelion yn rhyfela yn erbyn y ddraig. Rhyfelodd y ddraig a'i hangelion hithau, ond ni orchfygodd a bellach nid oedd lle iddynt yn y nef. Mae dyn ni rhyw ddisgrifiad hanesyddol fan hyn o'r hyn naeth ddigwydd, ond mae'r brwydro'n parhau. Mae'n y bethau mynd mlaen heddiw, tu hwnt i'n golwg ni, mewn un ystyr tu hwnt i'n deall ni. Chi'n clywed weithiau yn dych chi meddwl am rhyfeloedd y byd yma. Chi'n clywed am covert operations yn dych chi, spies, a chi'n clywed am digital warfare, yn yw pethau fi jyst ddim yn deall, pethau chi ddim yn gweld mewn ffordd, nid just bombs a guns a bwledi, ond y pethau yma sy'n digwydd yn guddiedig yn y dirgel, a mae rhywbeth fel yna dyn ni fan hyn. Mae'r diafol a'r cythreiliaid, yr ysbrydion drwg yma, yr angylion yma sydd wedi syrthio, maen nhw ar waith yn ein byd ni. A jyst achos bod ni ddim yn ei gweld nhw, dwi'n ddim yn golygu bod yr ymladd yn llai real, neu'n llai pwysig, neu'n llai peryglus. Na mae'r brwydro yma yn cael effaith ar ein byd ni ac ar yr hyn sy'n digwydd yn y byd. Drychwch eto ar adnod 17. Lludiodd y ddraig wrth y wraig ac aeth ymaith i ryfela yn erbyn gweddill ei phlant hi. A rai sy'n cadw gorchmynion Duw ac yn glynu wrth dystiolaeth Iesu. Mae'r diafol yn brwydro, nid yn unig yn y dirgel yn erbyn yr angylion eraill, ond mae ar waith yn erbyn yr eglwys. Yn erbyn pobl Dduw. Tu ôl i gymaint o ddigwyddiadau y byd heddi, mae'n y realiti ysbrydol. Falle bod rai o'n chi'n cofio spel yn ôl nawr, sa'n cofio'n union pryd, o'n i'n edrych yn llyfr Daniel yn dod ni, a chi'n cofio
clywed fyna yn do am sut tu ôl i'r brenhinoedd, tu ôl i'r arweinwyr deiarol, a'r ymladd deiarol, oedd dylanwad ysbrydol. A ni wedi gweld yr un peth yn fwy diweddar yn y boreau, yn llythyr Paul at y Corinthiaid, pan mae'n siarad am eilinod. Hynny, beth yw eilin? Wel, just delw, statue, cerflun, gwag, dwi'n ddim, just darn o bren, neu carreg, neu metal mewn ffordd, ond mae Paul yn dweud, wel, ond ar yr un pryd tu ôl i hynny. Mae'n y ddimensiwn ysbrydol, mae'n y reality ysbrydol, mae'n y berygl ysbrydol. Yn aml iawn, ni'n ddall i'r peth yma. Mae eisiau ni gael lens ysbrydol ar ein llygyr ni. Sa'n mysgeri oed i darllen llyfrau Sherlock Holmes, o'n i arfer hoffi darllen Sherlock Holmes. A mae'n un rhan, sa'n cofio pa lyfr yw ond lle mae'n siarad gyda Dr Watson, a mae Watson just fel o fe, just yn, Sherlock, how do you do it? Fath o beth. Siwr i ti'n gweithio mas y pethau yma i gyd. A'r ateb mae Sherlock yn rhoi yw rhywbeth fel hyn. I don't just see, I observe. Sa'n gweud yn siwr sydd wedi gyfieithio yna yn Gymraeg. Fi ddim jyst yn edrych, fi'n gweld, neu fi'n craffu. Mae Sherlock yn dweud, enghraifft, faint o risiau sydd gyda ni yn y tŷ yma o'n nhw'n rannu? Y fflat o'n nhw'n rannu. Dr Watson dim syniad o fe, mae Sherlock yn rhoi'r ateb, faint bynnag o risiau o dda. Yn gweud, sawl gwaith i ti wedi cerdded lan y grisiau yna, a siwr i ti ddim yn gwybod sawl gris sydd. A dyna oedd ei ateb oedd fi ddim jyst yn gweld pethau, fi'n gweld tu hwnt iddyn nhw ac yn craffu arnyn nhw. Mae eisiau ni ddysgu i wneud hynny. Ni gyd yn gweld y pethau sy'n mynd mlaen yn y byd, ni gyd yn gweld y pethau sy'n digwydd yn ein bywydau ni, ond ydyn ni'n craffu, ydyn ni'n ystyried, ydyn ni'n holi, wel, os yna rhywbeth dyfnach yn mynd mlaen fan hyn. Nawr, mae'n y berygl i fynd yn rhy bell ar y pwynt yma. Mae'n y berygl i weld popeth fel rhyw conspiracy a gweld bwganod ym mhob man. Ond, os fi'n onest, fi'n meddwl ein perygl ni yw bod ni'n mynd rhy bell y ffordd arall. A bod ni ddim yn ddigon ymwybodol ac agored i'r ffaith fod na bwerau ysbrydol drygionus ar waith. Yn ein byd ni ac yn ein cymdeithas ni o ddydd i ddydd. So ni wedi clywed am yr actorion, y rai sydd yn ymladd, ni wedi clywed am faes y gad, ond pam? Beth yw'r nod? Beth yw'r amcanio? Beth yw pwrpas yr ymladd yma? Dyma'n pwynt ola ni heno. Y nod. Beth yw'r nod Satan yn hyn i gyd? Wel, o ochr Satan, be mae eisiau yw dinistrio. Mae'n ni'n dod drosodd mewn sawl man yn ein darlleniad ni. Nathon ni glywed yn adnod 4 yn dod, mae'n sefyll o flaen o raig oedd ar fi'n esgor mwyn llyncu ei phlentyn ar ei eni. A'r syniad sydd yn ei fyna yw trwy'r Hen Testament. Ers yr addewid yna yng Ngardd Eden, mae'r diafol wedi bod fel petai'n trio stopio'r Meseia. Mae'n trio trwy'r Hen Testament, mae hyd yn oed yn trio pan mae Iesu'n cael ei eni ac mae Herod yn trio lladd y plant. Mae'r diafol wedi bod yna yn trio rwystro'r Meseia rhag ymddangos o gwbl. Ni'n clywed yn adnod 9, y diafol, y Satan, yr un sy'n twyllo'r holl byd. Mae'n trial lladd y gwirionedd, mae'n trial cadw pobl yn y tywyllwch. Ni'n clywed yn adnod 10, mae fe yw cyhuddwr ein cymrodyr, cyhuddwr yr eglwys, yr brodyr a'r chwiorydd te. Mae'n dod a mae'n cyhuddo, yn pwyntio bys. Nid jyst bod e'n eog, ond mae eisiau pwyntio mas eogrwydd pawb arall. Adnod 12, ni'n clywed amdano fe fod wedi
gwae chwyrddeiar ar môr, disgynnodd y diafol arnoch yn fawr ei lyd. Hynny, mae'n grac, mae yn ffyrnig, mae eisiau dynistrio. Ac adnod 13. Aeth i erlyd y wraig, a esgorodd ar y plentyn gwryw, ac yn adnod 17, aeth ymaith i ryfel yn erbyn gweddill ei phlant hi. Mae'n erlyd yr eglwys. Mae'n chwilio am bob cyfle i ddinistrio gwaith Duw. Ond dyma mae'n gwneud o'r cychwyn. Mae'r Beibl yn galw tad pob celwydd. Oedd e'n anfodlon gwasanaethu Duw, ac felly nawr mae eisiau dinistrio'r cwbl. O'n i'n meddwl wrth baratoi, beth nath achosi'r diafol i fod mor anfodlon? A just syniad yw hyn, ni ddim yn gwybod, ond just theory. Efe gweld perthynas Duw a dyn. Dyna pryd ni'n gweld y Satan yn camu fewn yn dyfa i'r stori, mae'n dod a mae'n trial twyllo, mae'n llwyddo i dwyllo addag Efa. Efe rhywbeth yn hynny, oedd yr angel mawr pwerus gogoneddus yma yn genfigennus o berthynas Duw a dyn, ac yna yn methu dioddef y syniad bod y mab yn mynd i ddod yn y cnawd fel petai, y Crist yn mynd i ddod yn ddyn, a ni ddim yn gwybod. Ond ni yn gwybod, y cwbl mae eisiau yw dinistrio gwaith Duw. A nawr bod wedi dechrau, does dim ffordd allan ganddo fe, a mae eisiau sbwylio popeth mae'n gallu. Chi'n clywed weithiau, eto ym myd ryfel, scorched earth policy. Chi wedi clywed am hynny? Scorched earth yw pan mae un ochr yn y frwydr yn llosgi a dinistrio hyd yn oed y pethau ei hunan yn ei gwlad ei hun weithiau mwyn stopo'r ochr arall rhaid i cael nhw. Maen nhw'n ei niwed hyd yn oed i stwff gallen nhw ddefnyddio mwyn rwystro'r ochr arall. A chi'n teimlo, dyna mae'r diafol yn gwneud. He wants to see the world burn. Unrhyw beth sydd â stamp Duw arno fe, mae just eisiau i ddinistrio fe. Mae eisiau'ch dynistrio chi. Beth felly yw nod Duw? Be mae Duw yn trial i gyflawni? Wel, yn syml iawn, mae Duw eisiau cyflawni ei gynllun e. Y cynllun oedd ganddo fe ers cyn creu'r byd i greu pobl ar ei lun a'i ddelw, ac i'w caru nhw, ac yna gan wybod y bydden nhw yn syrthio, i drefnu ffordd i'w hachub nhw, trwy ei Grist, trwy yr oen. Ni'n clywed yn adnod 11. Maent hwy, yn yw Cristnogion wedi gorchfygu trwy waed yr oen. Dyma yw cynllun Duw, fod yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod i'r byd ac yn mynd i farw ar y groes yn aberth mwyn achub a prynu a glanhau pobl iddo fe ei hun. Dyna nod Duw, cyflawni ei gynllun. A chymod be, fi'n mynd i roi real spoiler i chi fan hyn am weddill y gyfres. Duw sy'n ennill. Duw sy'n llwyddo. A fi'n gwybod hynny achos mae'n barod wedi ennill, ond Dwchwch ar adnodau 10 yn gyntaf. Hon yw awr gwaredigaeth a gallu a brenhiniaeth ein Duw ni, ac awdurdod ei Grist ef, oherwydd bwriwyd i lawr gyhuddwr ein cymrodyr. Oedd y diafol methu stopo y plentyn rhaid cael ei eni, oedd e methu stopo'r plentyn yna rhaid cyflawni ei waith a cael ei gipio nôl at orsedd y tad, a dwi methu llwyddo yn ei gynllun yn ein herbyn ni chwaith. Adnod 12. Gwae chwyrddeiar ar môr, oherwydd disgynnodd y diafol arnoch yn fawr ei lyd pam o wybod mai byr yw'r amser sydd ganddo. Mae'r diafol ar waith,
Mae e'n brwydro, mae e'n ffyrnig ac yn dinistrio, ond mae ei amser yn fyr. Mae'n siŵr bod chi wedi clywed y darlun yma o'r blaen. Mae fel petai ni'n byw yn y cyfnod yna, cyfnod o llain y blwyddyn, rhwng D-Day a VE-Day. D-Day pan oedd y troops di glanio yn Normandy ac a'r fuddugoliaeth di sicrhau ar y pwynt yna. Oedd yr rhyfel wedi ennill mewn ffordd, oedd dim byd arall yn gallu digwydd heblaw am buddugoliaeth llwyr, ond oedd yna gyfnod o amser wedyn cyn VE-Day pan nath yr Almaenwyr o'r gorau yn llwyr. Oedd y rhyfel wedi ennill bod y brwydro yn parhau, a dyna sy'n wir yn awr. Nawr wrth i ni orffen heno, fi'n ymwybodol cyflwyniad ni wedi cael, trosolwg ni wedi cael. A lot fawr o wybodaeth efallai. Felly dau beth fi eisiau ni gymryd yn arbennig o'r neges yma heno. Peth cyntaf, mae angen i ni fod yn ymwybodol o'r rhyfel. Un o'n gwendidau ni, a'n ffeileddau mawr ni fi'n meddwl yw bod ni ddim yn ymwybodol o'r rhyfel. Ni'n anghofio am y rhyfel. Falle o'ch chi'n cyrraedd yma heno chi erioed i meddwl am hyn o'r blaen. Falle bod rhan ohonoch chi yn ffindo hyn i gyd yn anodd i ddeall neu dderbyn neu ei gredu. Ond dyma mae Duw yn ei ddweud. Dyma mae'r Beibl yn ei ddysgu a felly mae eisiau ni reslo gyda hynny. Ond yn ail, mae angen i ni ddewis ochr. Nawr, dyma fi ddim pwnc mawr ni os dyw e'n mynd wythnos nesaf, ond fi'n gorfod cyffwrdd ar y peth nawr. Ni'n rhan o'r rhyfel yma. Os chi'n hoffi a'i peidio, chi wedi cael eich geni yn rhan o'r rhyfel ac yn naturiol i chi ddim ar ochr Duw, i chi ar ochr y diafol. A dwi ddim yn ffrind i chi. Chi'n ymladd ar yr un ochr, dwi ddim yn o'ch plaid chi, mae eisiau eich dinistrio chi hefyd, ond mae yna ffordd i chi newid ochrau. Chi'n gallu switcho o'r ochr yma, ochr y tywyllwch, ochr y drwygioni, yr ochr sydd yn sicr o golli achos mae'n barod wedi colli'r dydd, a gallwch chi fod yn awr, yn rhan o'r raig yma wedi gwisgo ar hael. Gallwch chi fod yn un o'r cymrodyr sydd yn gorchfygu trwy waed yr oen. Gallwch chi fod yn un o'r bobl yma mae'r arglwydd yn ei gwarchod ac yn ei cynnal. Gallwch chi fod ar ochr Duw trwy ffydd yn Christ. Diolch iddo. Amen. Amen. Os yw'r pethau yma newydd i chi, a chi eisiau siarad mwy am y peth ar y diwedd, byswn ni wrth y modd yn siarad gyda chi ymhellach. Gwnewch ni ganu i orffen rhywbeth fi'n rhagweld byddwn ni'n canu eitha tipyn yn y misoedd i ddod, rhif 36. O eglwys cod a gwisg dy arfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Y rai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Questa voga qui
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.